Saat mengalami batuk berdahak, ada beberapa pengobatan alami yang bisa Anda coba di rumah untuk membantu mengencerkan dahak dan meredakan gejala. Pengobatan ini umumnya berfokus pada bahan-bahan dengan sifat antiinflamasi, antimikroba, atau ekspektoran, pengencer dahak yang dapat menenangkan tenggorokan dan membantu mengeluarkan dahak. Berikut adalah beberapa pilihan obat alami untuk batuk berdahak. 1. Madu. Madu adalah salah satu obat batuk alami yang paling umum dan terbukti efektif. Sifatnya yang kental dapat melapisi dan menenangkan tenggorokan yang iritasi. Selain itu, madu memiliki sifat antimikroba yang dapat membantu melawan infeksi. Cara penggunaan, Anda bisa mengonsumsi 1 sendok teh madu secara langsung atau mencampurkannya ke dalam teh hangat atau air hangat. Namun, jangan berikan madu kepada anak di bawah usia 1 tahun karena resiko botulisme. Jahe. Jahe dikenal memiliki sifat antiinflamasi yang kuat berkat kandungan senyawa gingerol. Sifat ini dapat membantu mengurangi peradangan di saluran pernafasan sehingga batuk dan dahak lebih mudah dikeluarkan. Cara penggunaan, seduh beberapa irisan jahe segar yang sudah dimemarkan dengan air panas. Untuk rasa yang lebih enak, tambahkan madu atau lemon. Anda juga bisa menambahkan jahe ke dalam sup atau hidangan hangat lainnya. Air garam. Berkumur dengan air garam hangat adalah cara tradisional yang sangat efektif. Air garam membantu mengurangi peradangan dan membunuh bakteri di tenggorokan, serta mengencerkan dahak yang menempel di belakang tenggorokan sehingga lebih mudah untuk dikeluarkan. Cara penggunaan, larutkan sekitar setengah sendok teh garam ke dalam segelas air hangat. Berkumurlah selama beberapa detik, lalu buang. Ulangi beberapa kali sehari. Lemon. Buah lemon kaya akan vitamin C dan memiliki sifat antioksidan dan antibakteri. Mencampurkan perasan lemon dengan air hangat dan madu dapat membantu melawan infeksi dan meningkatkan daya tahan tubuh. Cara penggunaan, campurkan 1 sendok teh perasan lemon dan 1 sendok teh madu ke dalam air hangat, lalu minum beberapa kali sehari. Minuman hangat. Menjaga tubuh tetap terhidrasi sangat penting saat batuk berdahak. Minum banyak cairan hangat seperti air putih, teh herbal seperti peppermint atau chamomile, atau sup kaldu ayam dapat membantu mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokan. Bawang putih. Bawang putih mengandung zat alisin yang memiliki sifat antimikroba. Senyawa ini dapat membantu melawan bakteri dan virus yang menyebabkan infeksi di tenggorokan, serta membantu mencegah produksi dahak berlebih. Cara penggunaan, Anda bisa mengonsumsi bawang putih secara langsung, mencampurkannya dengan teh dan madu, atau menambahkannya ke dalam masakan. Selain menggunakan bahan-bahan di atas, ada beberapa tips tambahan yang bisa Anda lakukan. 1. Hirup uap panas. Mandi air hangat atau menghirup uap dari baskom berisi air panas dapat membantu mengencerkan dahak. 2. Gunakan humidifier. Menjaga kelembapan udara di ruangan dapat membantu mengurangi iritasi di tenggorokan dan mengencerkan dahak. 3. Hindari makanan pemicu dahak seperti produk susu atau makanan yang digoreng jika Anda merasa makanan tersebut memperburuk kondisi Anda. Jika batuk tidak kunjung membaik disertai demam tinggi atau gejala lain yang mengkhawatirkan, segera konsultasikan dengan dokter untuk mendapatkan penanganan yang tepat.